Nah, kéto adén-adén ngajak makejang. Kabang-kabang déwék nyainé luh, tresnayang baktin nyainé ring ajeng makala lisa. Ah, kéto adén-adén ngajak makejang. Mapan nyai jani suba dateng pidan makala lisa. Matur-matur nyai jani luh. Inggih durus dereng, Pak Uda. Isianku para samu pengane. Sadinaning mangkin aku kakena dingan ke Makarura. Rang lan jani padingang baos dané makala lisa. Sida tan sida winuak pinganeka lumampah mriwéntening griya sibuk ngakan singsan. Lamah kakene sida amejahaken prana buncing ngakan singsan. Mapan ngawih sekel mriwéntening angga sarira. Sira I Gedé Keranjang. Yan mangkana kadi ampun apa pinganika? Dinut, tata dinut, dinut. Warah kakena lawan I Gedé Keranjang mangkana. Namun kéngkén luh, niki, niki dané makala lisa. Kéngkén ragu nyejak moné ngomong. Ulang, Ibu. Luir kal kita rituas ira rama ya bapa ing kini. Ya, ya, terima kasih lah, kena, ya, kena. Kawisayan teman. Mapan sira I Gedé Keranjang sampun paweh panugrahan wénten sira. Hyang Hyangin Gedé macaling natan ora pesisar. Yan mangkana elah penak. Rehakena kawisayan temu kabeh. Ajane edeng-edeng kebiasaan nyaine lu. Duaning dane makala lingsir sampun polih panugrahan. Wing mone kan mirip sisian bapane. Nggih, sayuwakti bekal niki sampun sisa-sisa. Yen saja ya mula ngetoh nemadan bapa. Dani suba edeng pamisan. Wang sing pocol bapa mang pamisan uling. Wang sing pocol nyai ngomong uling. Terus, terus, saya baru dibahas. Aduh, kaki.